所见过的什么的。Thank you。Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I lay my life, I lay. Usisi egameni likaJesu shumayeli namhlanje egameni likaYesu. Bantu abazosithathela ipulpiti zenu ngaphambili sibe sesisukela kumshumayeli. Haleluya, egameni lenkosi uYesu. Okay, sithethele kumshumayeli, siyahlabela kancane, sinikele kuye egameni lenkosi uYesu. Siphambi kwakho liwa laphakade. Siphambi kwakho mdala wezinsuku. Siphambi kwakho Alpha no Omega. Singaqa kwesiyephi ngoba kuwe kukhona amazwi okuphila. Sesikhona, sesikhona, sesikhona. Sesikhona, sesikhona, sesikhona. Sisebusweni bakho. Sisebusweni bakho. Yiza nawe. Yiza nawe. Wawukhona Nkosi emaphakadeni. Wawulilizwi elinamandla elidlulayo ubumnyama busuke bubaleke. UnguAlfa nguOmega. Uliliwe laphakade. Sinqoba ngawe, silwa. Ngibulise kubantu abatsha bonke ngelihle igama lenkosi uYesu waseNazaretha. Amen. Bendibulisa emvuselelweni ngegama lenkosi uYesu waseNazaretha. Amen. Emvuselelweni ngegama lenkosi. Okokuqala ndibulisa amazwi ombulelo kootata bam ngokusithoba ukuba bamethembe uThixo endinaye. Amen. Ukuze ndibe khona nam kule ndawo. Ngoba ndiyakholwa ikhona into entliziyweni yam ethi uba bebengamethembanga uThixo wam ngendingekho kule ndawo. Amen. Ndibulela ke uthando, ububele abandenzele bona. Amen. Ngootata bam ndiyabahlonipha, ngoobhuti bam ndiyabahlonipha. Amen. Kodwa kuye kwavuka namhlanje ndisesemsebenzini, kwavuka into ethi uyazi ubukhona bam kule ndawo nam esam isikhali siyaloba. Amen. Ubukhona bam kule ndawo zikhona izinto uThixo azibekayo empilweni yam endiyawusuka kule ntente ndingeyiyo laa nto bendingene ndiyiyo. Amen. Because the higher you go, the colder it becomes. Amen. The more usondela kuThixo, the more uThixo esondela kuwe. Amen. Ndiyabulela kakhulu kootata bam abaphathi bale mvuselelo. Amen. Entliziyweni yam kwakho kuye kwavuka into ethi andimbulele uThixo ukuba ndibone isihlonipheki zikhona kule ndawo. I had a picture emini ndisebenza. Uyazi kwabakhona into ethi uThixo uyayithanda intombazana. Ndiyababona ootata, ndiyababona oomama. I'm very sorry ngoba ke isheyi yasoloko ikhona naphina. Amen. Asizuyithini loo nto. But ndibe nepicture, yazi uThixo waveza ipicture yamantombazana ebelapha ententeni akhoyo nangoku. Wawabeka phambi kwam, kwabakhona into ethi uThixo uyayithanda intliziyo yenu bosisi bam. Amen. Uyayithanda intliziyo yenu uThixo ngendlela emangalisayo. Kwa the very fact into yokuba ube khona ententeni, ayingabo bonke abezayo ententeni. Amen. Uyazi xa sele ungenile ententeni kukhona into ethi woyisile, because apha phandle uSathane akayifuni intombazana. Apha phandle sike sibone uSathane uyirhuqa phantsi intombazana njengenja. Uba sike sibone abafana, anditshoni nabobhuti bam abakhoyo kule ndawo. Amen. Kodwa ndithetha ngabafana abapha phandle. Uba ukuyibone indlela abayikhaba ngayo intombazana nangendlela abayidlakaza ngayo intombazana, ubone into yokuba uSathane uyayicaphukela intombazana. Why eyicaphukela uSathane intombazana? It's because kukhona icebo likaThixo elifihlwe intombazaneni. That's why uSathane esebenza kangaka intombazana. Xa sele ifumene uSathane, uyabona nawe apha phandle into yokuba uyiselisa utywala, uyitshayisa ingcuba, izinto ezizintloni nezingamahlazo. Hallelujah. Kodwa siyambonga uThixo ngobukho benu nina abakhoyo apha etenteni. Amen. Ke kwaba khona nje into ethi mandidlulise lo mazwi into yokuba njengoba ukhona apho khona ngecebo likaThixo. Amen. Ndihamba nosisi wam sisiphindiwe. Usisi wam ngumntwana wam. Amen. She's everything to me. Ndahlangana naye uPhindiwe esemncinci. Esemncinci esandukuswelekelwa ngumama wakhe. Mama wakhe waswelekela ezandleni zakhe. Amen. From that day wayesanda ukusindiswa. Wathi sisi Nthabiseng, ndicela ube ngumama wam. Hallelujah. I'm not bold about that. But imihla ngemihla uba ndikhona endleleni yokusindiswa, uThixo uhlala ndikhumbuza ngayo. Kube khona into ethi kum ubukho bakhe sisiqinisekiso sokuba mandimkhonze uThixo, ndimkhonzele impilo yam, ndimkhonzele nempilo kaPhindiwe. Amen. Cela nje awavishe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngendlela emangalisayo ebefuna ukuzama ndamvalela. Yabona umntana xa emane ekutsala ngeziketi. Amen. Ndaqonda namhlanje mandincame shem eze. Hallelujah. Hallelujah. J E give me S. Give me U. Another S. What do you have? Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus. There is salvation in the name of Jesus. There is sanctification in the name of Jesus. Shout the name Jesus. Jesus. The name Jesus. Jesus. Hallelujah. Uthi omnye umbhali phaa kuDavid Ndumiso uthi izandla zethu kufaka umlilo. Singangayiqondi loo nto. Uthi kunomlilo lapha ezandleni zethu. The minute siphakamisa izandla sisithi siyalwa emkhathini, khona amagumbi obumnyama esiwahlekezayo apha emkhathini, khona ii-principalities of darkness esiziwisa phantsi. Oh, hallelujah. Ngoba thina silwi ngendlela abantu abadala, kodwa sinendlela esilwa ngayo. Oh, hallelujah. Izinto zikaThixo zingakhangeleki ngathi zibubudenge, ukanti sinamandla. Hallelujah. Hallelujah. Sizomphohlosa uSathane namhlanje. Oh, hallelujah. Sizomginqa phantsi uSathane namhlanje. Oh, hallelujah. Ngoba jonga, uSathane linikiniki. uSathane akanambeko. uSathane akananyeba. uSathane akanathando. Uma uSathane efika empilweni yakho, uveza izinto ezingathi zinhle, kanti ngapha kugcwele ukufa. That's why singenasini ngoSathane. Hallelujah. Andinanceba. Xa sakufikelela kuSathane, andibi nasizi, ngoba uSathane uyidestroyile impilo yabantu bakaThixo. Oh, hallelujah. Ndithile izolo ndathi le nto yiyo awiyo, uyile nto uThixo athi uyiyo. Oh, hallelujah. uSathane ufike wasemfamekisa, wathatha ixabiso lobuThixo bukaThixo empilweni yethu. That's why ndingenanceba naye. Thank you, Jesus. Cela siye ezwini lenkosi. Exodus chapter 2. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Chapter 3, Exodus chapter 3. uThixo uzoyenza le nto afuna yenzeke apha eDelft. Hallelujah. uThixo uzoyenza le nto afuna yenzeke eDelft. Andikhathali noba imimoya, andikhathali noba amadimoni angavala, kanti uJehova enguJehova ugqibile ngale ndawo yaseDelft. Isihloko esentliziyweni yam sithi it's just for a time. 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 Okwenzekileyo empilweni yakho ungamsoli ukuthi uJehova. Hallelujah. Okwenzekileyo ebomini bakho ungamsoli uThixo. Ube esazi, ube ekhona, ube ebona. Hallelujah. Uye waziyekela zonke izinto zezempilweni yakho for just a moment. Hallelujah. Asifunde izwi lenkosi. Exodus chapter 3 verse 1. Verse 1. Asifunde nabayithole. Ubizo lukaMoses lokuhlangula amaSirayeli. Verse 1. Kaloku uMoses wayesalusa impahla emfutshane kaYithro, uyise womkakhe, umbingeleli wakwaMidiyani. Wayiqhubela ele kwentlango, wafika entabeni kaThixo eHorebe. Kwabonakala isithunywa sikaThixo kuye siselangatyeni lomlilo etyholweni phakathi. Wakhangela wabona ityholo lisitsha ngumlilo, noko lingade litshe liphele. Wathi